Lo komme mer zu enger neier Folg Movies and More. Leider ass et dem Sven Ulmerich seng lescht Movies and More, well heen an déi aner Primaner eis am Mee verlossen. Mär wënschen hinne bonne Chance an elo vill Spaass mat. Movies and More. Here's Johnny! Kill the Batman. My name is Optimus Prime. Get that out of my face. It's not in your face, it's in my hand. Get what's in your hand out of my face. This is Sparta! Must have the precious. Häerzlech wëllkomm zu der neister Episod vu Movies and More. Dës Episod wäert leider meng lescht ginn, an dowéinst halen ech genee sou op wéi ech deemools ugefaang hunn, mat mengem treien Partner dem Hoscheitz Ben. Hei, huel den, hei, ech huelen d'Kamera, ja, hei, huel. Gëff mir de Mikro. Ja, gutt. Merci. Ok. Sou, salut alleguerten! Ech si rëm eng Kéier hei, fir den Ulmerich Sven bei senger leschter Movies and More ze ënnerstëtzen. Mee fir zeréck bei d'Thema Kino ze kommen, De Film iwwert dee mir haut schwätze wäerten ass The Hunger Games. The Hunger Games ass d'Buchverfilmung vun enger rezenter Trilogie. A sou wéi de Film an Amerika am Moment d'Keese sprengt, kann een dovun ausgoen, dass d'Buch Nummer 2 an 3 och wäerte verfilmt ginn. Fir d'Geschicht ganz kuerz ze resüméieren, De Film spillt an enger noer Zukunft, wou 24 Jugendlecher duerch Zoufall rausgepickt ginn, an e Bësch geschéckt ginn an do mussen ëm hiert Iwwerliewe kämpfen, well d'Hunger Games si réischt eriwwer, wa just nach een lieft. Welcome, welcome. The time has come for the 74th annual Hunger Games. Primrose Everdeen. Prim! A volunteer! And so it was decreed that each year the 12 districts of Pan Am shall offer up in tribute one young man and woman between the ages of 12 and 18. This is the time to show them everything. Make sure they remember you. Hei sinn ech sécher. Fir iwwer d'Ënnerscheed tëscht dem Buch an dem Film ze diskutéieren, waardet d'Nora an d'Vicky op mech am Studio. Dofir teleportéieren ech mech elo mol dohinner. Sou, da leeë mol lass. Verschidden Zeenen aus dem Buch sinn net verfilmt ginn. E bësse schued, well esou konnt een dem Katniss seng Gedanken net ëmmer novollzéien an et konnt een och net richteg erkennen, dass d'Capitol eng mega Muecht iwwer d'Populatioun ausüübt. Mee am grousse Ganzen ass d'Buch awer ganz gutt ëmgesat ginn. Mee wat immens interessant war um Film, dass een déi zwou Säite gesinn huet, well am Buch huet een ëmmer nëmmen dem Katniss seng Vue op dat Ganzt gesinn an am Film huet een eben och eben d'Reaktioune vum Duerf an awer och eben wéi d'Capitol déi ganz Hunger Games organiséiert an zum Beispill Katastrophen abaut, wéi zum Beispill d'Feierbäll. An dat war ganz interessant ze gesinn. Sou, da geet et lo zréck bei de Ben, raus an d'Sonn. Lo zu eiser Kritik. Obwuel et am Trailer bësse sou ausgesäit, wéi wann de ganze Film eigentlech just wärend den Hunger Games selwer spillt, ass déi éischt gutt Stonn domat gefëllt, fir d'Spillreegelen an de ganze System ronderëm d'Hunger Games ze erklären an ze presentéieren. An deen Deel huet eis perséinlech eigentlech am beschte gefall. D'Hunger Games sinn en Event, dat gefilmt gëtt an am ganze Land mat groussem Erfolleg iwwerdroe ginn. Dëst ass eng Kritik u Serien wéi Big Brother, wou ee stänneg iwwer Kameraiwwerwaachung steet, oder Sendunge wéi DSDS an Germany's Next Topmodel, wou net ëmmer dee Beschte gewënnt, mee meeschtens dee mat der gréisster Show oder deem trauregste Schicksal. De Sujet vum Film kléngt jo eigentlech zimlech brutal an net kannergerecht. Trotzdem ass de Film an Amerika ab 13 erlaabt an de Regisseur huet et sou just nach fäerdeg bruecht d'Bluttgemetzels an déi schockant Biller op eng bis zwou Zeenen ze beschränken. No enger spannender an dynamescher Geschicht bréngt de Film e ganz mysteriéise Schluss, dee souguer engem wéi mir, dee keng ganz grouss Lieserat ass, richteg Loscht mécht déi zwee nächst Deeler ze liesen, ier se an de Kino kommen. Als Fazit soe mir zwee, dass et e richteg gudde Film ass. De Sven behaapt esouguer, et wär dee coolste Film, deen heen 2012 bis elo gesinn huet. E Blockbuster, wou et sech lount e kucken ze goen an nodeems ee sécherlech kann eng Rei interessant Gespréicher féieren. Sou, dat war wuel dann déi lescht Movies and More mam Ben a Sven. Och eis Ben huet gutt geschafft, war meng Éier. Gläichfalls, Ulmerich Sven. Prost! Ben a Sven are back! Yo! Hallo, een, zwee, een, zwee, vum Film selwer spillt. Wou net ëmmer deen. Schäisse. An deen Deel huet eis per. Fuck! Pssst! Oh, ech liewen nach. Fir net fir. Oh, Schäiss. Ab 3. Bleh. An. Bleh. Bleh. Ab 3. 3. Oh, firwat soll ech 13? Sou, dat war elo definitiv. Nee, nee, net definitiv.